Tapeubulée sesuatu keu ureuëng nyang akan jipeubuet maksiet. Nyan jitamong geutanyoe, "Man a'ana ala maksiatin, fahuwa syarikun lah." Tapeubulée manok keu ureuëng nyang peumeuleuet, tapi huköm buet geutanyoe hareuem, kareuna ngon gara-gara geutanyoe peubulée jipeubuet maksiet ureuëng laén. Tapeudeb TV untuk ipeugét taruhan bak keudè geutanyoe. Nyan juga huköm jih hareuem, walaupun tanyoe hana tasadari ata nyan, tapike hareuem ureuëng laén tok. Kareuna ngon gara-gara geutanyoe juga peunyebab jimeu'en judi ureuëng laén dan geutanyoe ridha pih, bahkan tarelakan ata nyan, nyang penting geutanyoe le laba, le keuntungan. Padahai dum na lah keuntungan simalam nyan teungku. Ngon gara-gara geutanyoe cukôp le ureuëng berbuat keujahatan. Nyoe nyang kureueng perhatian daripada geutanyoe di dalam tamita rezeki. Nah, tanpa tasadari geutanyoe ka tapeugét bak teumpat mita rezeki geutanyoe ajang keumaksiatan. Penyebab jih tanyoe, meunyoe tapeugah ada hana tabuka ini, buka gob kon saban cit, hana saban. Jih gob nyang tukang peubuet hana desya geutanyoe. Nyoe bak teumpat geutanyoe seucara rela ta-eu lom. Padahai nyang mungkar nyan paleng kureueng beu-ék tateugah ngon babah, han-ék ngon babah ngon até nyoe bak geutanyoe peue pasai han-ék tateugah. Tapi ya lé geutanyoe takot hana lé peulanggan. Jiôh ngon manusia ya. Tapi nyang jiôh ngon Allah tanyoe hana takira. Nyoe kheueh nyang kureueng peurhatian. Jadi tanyoe hana lé tangieng nilai-nilai agama pada seluruh geurak-geurik geutanyoe. Nah, jadi nyang nampak hanyalah harta, walaupun harta nyan hana le keudeh, nyang nampak dikeue mata geutanyoe keuntungan duniawi. Walaupun harta nyan jeuet keu tukang cut geutanyoe, jeuet tukang peumudarat tanyoe uroe akhirat. Tapi tanyoe hana tasadari dum na ka meucut deungon gara-gara harta nyan. Nyan mandum teungoh watée meuninggai teuh barô geureli keumbali peue nyang pernah geutanyoe lakukan. Maka beuhati-hati. Dan ureuëng-ureuëng nyang geutheun droe geuh pih daripada hal-hal nyang hana gét nyan, hana siapa-apa dalam udeb, bahkan kadang-kadang gobnyan leubeh keuseunangan di dalam geujalani udeb nyoe. Kareuna pakon? Tanyoe nyoe mandum ata-ata Allah. Jadi, geuyue udeb di donya nyoe untuk lé geutanyoe jalani peurintah Allah. Dan bék ya teutakot hana ijak ni, ha mungken hana ijak, meunyoe hawa kupi teungoh hana ijak, hana ijak bak geutanyoe cit. Walaupun malam nyan beungéh siat. Nyang keunyoe kheueh, dalam tajalani udeb lé geutanyoe ka han-ék tapeurbaiki ureuëng laén kareuna tanyoe deungon beurbagai macam keukurangan, bék taciptakan mantong ata nyan. Gara-gara tanyoe singoh akan turun-temurun lom keu aneuëk-aneuëk ureuëng nyan, keu adék-adék nyang likot nyan lom. Ulôn geutanyoe meuseu nyang ka na iéleumé bacut, jipike ka jeuet ata nyan. Hana peue-peue. Jadi sehingga huköm-huköm nyang hana jiteupeue nyan. Ya. Jadi beujeuet keu geutanyoe adalah nasihat, ad-dinu nasihat. Jadi selalu ureuëng nyang berbuat kebaikan dalam segala peue mantong profesi, tingkah laku geutanyoe beujeuet keu ureuëng bi kebaikan. Jadi tapeugét hubungan langsung dengan Allah tanyoe. Nah, dan Allah akan geubi nyang laén. Deungon gara-gara lé geutanyoe tatheun tapeugah, nyoe bék neupeubuet judi bak teumpat lôn. Nah, jadi hana peue. Kadang-kadang na ureuëng nyang sadar droe-droe na pahala ka teutahan nyan daripada maksiat. Nonton jeuem nyang hana ka keuh kamoe peulon ata nyan. Hana masalah. Jadi bék tameutiru-tiru ureuëng laén. Tanyoe kareuna ka takalon gob nyang lagée nyan, gob kon ureuëng Islam kadang-kadang nyang peubuet lagée nyan. Jimita rezeki hana jak pike peue akibat. Seudangkan tanyoe ureuëng Islam na akibat ukeue. Ada ureuëng nyan na cit tapi hana geupike, tanyoe ureuëng Islam tapike akibat jih ukeue peue nyang watée meuninggai tanyoe peue nyang jeuet keupada akibat. Nyoe keuh peureulée tabeuet untuk tateupeue ata nyan. Jadi beurhati-hatilah tanyoe dalam tamita rezeki. Ditausahakan péng nyang teubiet tamong lam jaroe geutanyoe nyan bék péng nyang dihasilkan daripada hareuem. Ngon gara-gara keuntungan geutanyoe bék jeuet keu peunyeubab geutanyoe ureuëng peugét teumpat maksiat.